A Bijbel, disi de 100% moi enke disi. Yu si? Omdat Kristus abi wan bakaman. Èn a e tan wan bakaman. Yu sabi toch? Ma den man e koli wan ini keliki. Fu sori yu taki, ei, a man Kristus na wan wetiman. Fu saide? Fu un si unsrefi enke soso sani. Fu ede meke den sama fu un e du omen sani e pii den sikin, wan den sani. Den man e sori un taki ala sani di baka no bun. Ya toch? Ma ala den taa nasi ya komoto a ini unu. Daarom te a tapusei ete yu abi den sama den e kai albino. Tu bakaman e meke wan weti pikin. Ma tu wetiman noiti no man meke wan baka pikin. Yu si? Dus Gado kai un kownu a goontapu. Yu si? Ma fu teki a kownu peesi fu un baka, mi baala, un abi fu holi den wet fu Gado. A wet fu Gado, ne un meke un lobi unsrefi baka enke baala. Winsi mi komoto te a Saamaka kon a Mongo ya, mi o si taki, ei, a man ya mi baala. Yu si? Winsi un miti tapu, winsi pete. Mi mus sabi taki, ei, mi á mus kon si yu enke Maawinaman of Dyuka, mi mus si yu enke wan Israelite. Yu si mi toch? Dati na san un e du èn leri den pipel fu un.